nos sekshon di entrevista awe nos ta na Carol's Beach Bar. Ken no konosé e pira aki asina konosí na Boneiru kaminda bo por disfrutá di un ambiente agradabel den aire liber i disfrutá tambe di e bunita paisahe di nos bahia. Nos a topa riba kaminda un artista, un persona hopi konosí, hopi stimá for di Kòrsou i nos di nos no por laga e oportunidat aki pasa nos sin nos hasi uso di dje i entrevistá e persona aki. Pa asina nos por ser un tiki konosí mas kuné i tambe sa kiko ta su plannan pa futuro. Den nos entrevista awe, Amy Nia Feliz. I nos tin e, manera nos ta bisa nos a heri riba kaminda, nos a pone sinta stret stret aki nan prome ke subi avion bai Kòrsou laga nos, pa nos por papia un ratu kuné, pa asina nos por ser konosí un tiki mas ku Nia Felicia, òf mi ke men Amy Felicia òf Amy Nia Felicia. Amy kon ta? Bon tardi kon ta bai, danki pa por tin mi den boso programa, pa mi ta un plaser i na tur e televidentenan tambe bon tardi. Amy mi ta super kontentu di. Spontanicamente asina topa bo riba caminda literalmente, anto cu awe nos por tin bo den awe, pa asina nos por papia un tiki riba Amy. Cortico asina brevemente conta mi ken ta Amy Felicia. Bon, Amy, ya, mi a feliz. Felicia mi fam real ta un persona cu ta hopi musical. Mi tin hopi amor pa Dios, pa hende. Mi ta un persona, ya, hopi gusta naturalesa, un persona hopi aktivo i ku hende ta mi goal pa pa ta un bendishon pa humanidat. Ok, nechi bisa. Awor, Nia Feliz, kiko ta e intenshon, e propósito pa mi tene un rato asina di e Nia Feliz? Ok, Nia Feliz ta un nòmber ku eigenlijk mi konosínan, koleganan di skol, bo sa, nan ta bisa bo nickname ku mi a haña ora ku mi tabata tiner. Mi fam mes ta Felicia, anto na skol foral mi dosentenan ta yama mi Feliz of Felicia, anto e hobennan den klas tambe ta kuminsá yama mi Feliz. Nan a kopia esei? Sí, sí, ta e mitar di Felicia. Anto Nia a bini, mi mi tin mi famianan parti mama tabata yama mi Nena na chikitu. Fo'i chikitu nan ta yama mi Nena, anto segun mi a krese bira grandi e Nena un hende ta tende esun ta. Nena ta meskos ku Nia, anto e nena bin bira Nia, anto na skol, bo sa, Nia, Nia Feliz, el a pega, anto di mes mi yama Amy, dus nan ta yama mi Amy Nia Feliz. Anto asina e nomber Nia Feliz a bira un, ke te ku ora aki mi ta Nia Feliz pa hopi hende. Na momento ku bo a disidi bira artista, bo a disidi di ku e nomber ei, Amy Nia Feliz, pasobra e ta trese den un palabra. Ken bo ta? Bo ta un niña felis? Sí, bo sa mi ta kere tin poder den nomber. Tin ora bo yama, bo keda bisa un nomber di un hende, e tin effect. Anto mi ta hopi contento cu toevallig esey ta un nickname cu a wordo crea pa mi, pero cu m'a own y m'a dicidi haci mi nomber oficial paso mi ke tin e felicidad pa por comparti cu tur hende. Anto Nia Feliz no ta mi nomber, no tin mi nomber cu Nia Feliz, mucho muhe feliz. Ora bo yega para bo mes inspira bo ta bisa Nia Feliz e sonrisa ta bin di su mes. Si, mester. Nia Feliz, laga nos sigui ya mes yama bo asina ora. Nia Feliz, ocho aña pasa bo a debuta cu Cosecha Cantando. Mi mes ta corda ora mi a wak e videoclip aki prome bia mi curpa cu e kepo velo pasobra mi ta manera wow e cos aki ta un produccion local. E hende aki ta papia papiamento anto ta di nos. Kon a bai pa bo yega na e produkshon aki di Kosecha Kantando? Bon, Kosecha Kantando, manera mi den un di mi babynan, pasobra ta un di mi promé produkshonnan ofisial ku mi a debutá kuné komo kantante solista. Mi a skibi el na 2007. Anto despues ku mi a skibi el, mi tabata ke pa e tin un impakto ke ta nifiká algu pa tur hende, pero mi sa ku simplemente por a ta sak'é na radio no tabata it. Anto asina mi a bai buska. Trahando duro pa mi saca su produccion desi cinco aña na 2012 ma produce anto e ta un cancion di laat mi bisa esaki e ta basa riba salmo 126 cu ta un di mi salmonan favorito cu a semper a sostene mi den bida anto mi di what about mi cu e simpel zin ey nan cu sembra cu lagrima lo cosecha cantando traha un cantica di dje anto asina di un zin mi a saca. Mi sa, 60 zin mas ku a forma e kantika. Anto, asina e Kosecha Kantando a bira un realidat. Anto Nia Feliz ta kosecha kantando? Si, tur hende lo por kosecha kantando si nan no entrega. Komo ta hasié? Kon mi ta kosecha kantando? Wak manera e vers ta bisa, nan ku sembra ku lágrima. Tur logro, tur loke, tur kosecha tin un un lucha kuné. Nada den bida bo no ta haña di por nada. Nada no ta bini, nada grandi, nada great, bale la pena, nada ku lo make sense i lo nifiká algu pa bo mes i pa otronan, e no ta bini sin un tiki esfuerso. Anto tin bia mas grandi e e e e logro ei ta, mas tantu esfuerso bo tin ku buta. Anto e ta pone e lágrima kai. A ber, kon bo no ta entregá? Pasobra hopi bia nos ta tende ku i bo ta papia ku personanan ora nan yega so, ora nan ta eksitoso i nos ta papia solamente ora nan ta den gloria. Kon bo no ta entregá pa bo por kosechá kantando ei? Mi ta kere mi reseta. Sí, kiko Niña Feliz ta hasi? Sí, mi por duna mi reseta pasobra tin diferente manera di bisa, tin diferente kaminda ku ta hiba na Roma. Ami mi reseta tabata ta mi fe, konfiansa. i speransa den Dios. Den e sentido ku mi no ta bisa esaki pa klishé, pasobra hopi hende ta papia di Dios puramente mi ke ta eerlijk pa religiosidat i tradishon. Den mi kaso e un kaminda ku manera tur otro hende ora bo yega na un crossroads den bida ku bo ke entregá, sea bo ta entregá òf tin hende ta bai e easy way, pasobra esei tambe semper tin, anto tin hende ku ta bisa bo sa kiko laga mi. Mi di reseta ta ma para, ma sosegá, anto sigui. Esei ta reseta. Ora ku e momentu yega ku bo ke entregá, bo ke stòp, tur kos ta bisa bo entregá, bo tin ku wanta un ratu, sosegá, pasobra ta bo fiul a kaba. Awor sosegá ke men en. No ke men entregá. Pero komo ta sosegá? Ki bo ta hasi na e momentu ku bo ta entregá? Hala atras, laga e proyekto para un ratu? Sí, loke ku ama hasi ta. Tur bia ku Miami ku ban bisa e e e e luchanan di bida ta trese e resistencia, m'a hala atras un ratu, m'a bai serka Dios. Anto m'a pidi Dios, si ta bo boluntad pa mi sigui, si e kos aki ta di bo, manera kosecha kantando mes m'a pasa kuné, abo yuda mi, pasobra mi mes no por mas. Anto ta esei ta loke Dios ta ke. Dikon? Pasobra loke ku Dios a permití mi saka ta asina grandi ku ami no por tuma e credit. Mi no por tuma e gloria, mi no por bisa ta Amy a hasié. Pasobra ora Amy no por a sigui mas komo hende, Dios a take over, anto p'esei mi por bisa ta Dios a hasié. Pasobra atrobe den bida tin bia nos ta asta kere, nos ta logra, tin hende ku ta logra pasa kosa, anto nan ta pensa ku ta di nan mes, pero si Dios no a duna bo e forsa pa bo lanta mahinta, e mente pa bo. Tin hende ku ta haña forsa komo regalo di Dios sin ku nan a pidi Dios. Esei ta grasia, esei ta amor, sin ku ba pidi. Awor tin hende ta pidi, ami ta pidi, pero tin hende nan kurason ta pidi, nan ta sembra ku e lágrima ei. Anto Dios ta un Dios asina amoroso ku e no ta hasi distinshon di persona. E ta mira kurason di hende, e ta manda yudansa tòg. Pero ta abo no tin ku entregá así. Anto den ami su kaso Abo no tin ku atrobe, bira lomba. abo no tin ku bira lomba. Mi rekomendashon ta Dios. Ta Cristo. Esei ta loke ku a yuda ku ami a sigui i mi te ainda. Bo a produsí ocho aña pasá Kosecha Kantando i despues a bin hopi mas produkshon. Kada un ta un. Jammer ku bo no tin por pasa ora ke pa nos por tene mas ke ta un pita live den awe. Pero tin un di nan ku sigur mi no bisa mi yu gusta, por ehempel Dolor. Ami stima bo mirada. Pa Nia Feliz, kua ta e produkshon? Ok, Kosecha Kantando ta bo baby, pero kua ta esun ku bo ta bisa, Hombu! Ban di Kosecha Kantando, naturalmente. Esaki te. Bo sa, e ta hopi duru pa bisa un mama skohe den su yunan. E ta, pero mi ta bai purba. Sí, bo tin ku purba, pasobra mi ke un tòg, Nia Feliz, mi ke un. Mi ta bai purba. Tur e yuchinan ei ta spesial, mi ta konsiderá kada un kansion un yu dikon pasobra ta no ta fásil pa bo traha produkshonnan riba nivel asini, anto ku e por tin un impakto por keda i hasi algu den wende su bida. Pero mi por bisa despues di Kosecha Kantando, Dolor ta un kansion ku tèste di e djawe mi no a verwagt, pero tur e hende òf hopi hende, mayoria hende ta bisa mi, Amy, Ta pa mi pa skibi e kantiki. E kantiki ta mi kantika faborito i ora mi mes tend'é, ora mi mes tin forsa pa pret ke ta zona, mi ta skucha Dolor. I kosecha kantando tambe, pero Dolor ta un kantika ku Dios a permití mi haña su inspirashon di un manera asina onverwacht, pero asina tambe mixto, ku si no ta pa perseveransha, e tampoko lo no la mira lus di dia. Pero awor mi ta mira dikon Señor a permití ku awe hopi hende por disfrutá di e mensahe di dolor. Bo tabata den dolor na momento ku bo a skibi e kantika aki? Oh sí, ta p'esei yama dolor. Pero asina, asina tantu dolor, paso e kantika, e palabranan ta asina intenso, ku mi tin ku bisa bo, tempu mi ta tin 2 aña ta kanta e kantika aki manera el a pasa den asina tantu kos di bida, ku mi mes ta keda asombrá. Pero e palabranan a yega asta seka e mes. Kon, kon profundo e dolor ei tabata ku bo por a pone tòg den palabra? Ku mi por bisa, e kantika a wòrdu skibí no presisamente na e momentu ku mi tabata den e kern den dolor, pero a wòrdu skibí ora ku Dios a libra mi di e dolor, ku El a libra mi di e situashon. I mi ta kere tur hende den nan bida ta yega un kaminda ku un krísis ta presentá di kalke forma ku ta. Tur hende. Si ta bo crossroads? Un di nan, pasobra ta di mas. Bida, bida ta trese su kosnan. Anto mi a ripara mas tantu Dios a permití mi pasa, mas fuerte mi a bira, mas sabí mi a bira, mas amor mi a haña pa hende, mas toleransia. Anto mi ta kere el a permití e dolornan pa mi bira e hende ku mi ta awe i produsí e kansionnan ku mi ta produsí. Den kaso di dolor no ta un eksepshon. Ku ora ku Señor a libra mi i a mustra mi kon ku perseveransia i konfiansa den dje e ta saka bo dilanti, e palabranan a bini, Dolor no ta dura largu, lágrima no ta kore eternamente, hisa bo kara gradisí Papa Dios ku kos no tabata pió. Dolor no ta dura pa semper. Lágrima no ta kore eternamente, hisa bo kara gradisí Kreador, ku awor tur kos ta bon. Niña felis, niña felis. Ta palabranan real for di e situashon i ku ora ku tur kos tabata bon mi ta hata Señor. Yes. Mi no ta ke meni homo manera el a bisa manera e guera a kaba. Sí, e ta manera el a pasa. E orkan a pasa. Mi ta na bida. M'a biba, mi no a muri, mi tei lagi nek, mi no por imaginá mi kuma pasa e doló ei. Ta Anto sobreviví. Juist, ta mi a soportá tur esei. Exactamente. Exacto, exacto. No, great. Nia, nos tempu ta seki kaba. Sí. Mi ke wak, pasobra mi ta, mi ta sinti ora mi a search bo, mi ta mira ku bo ta den un transishon pa ami anto. Ok. Mi no sa kon abo ta mir'é, bo ta den un transishon di pasa pa artista, pa drenta e e funshon di liderazgo, pasobra bo, bo. Tabata of bo ta docente? Mi tabata un ex docente di VSBO y SBO, mbo scolnan. Anto m'a stop pa mi dedica full na mi. Na bo muziek, na bo baby. Si, na mi artenan, mi yamado, mi gift di bida. Awor, e parti ey paso ta un lider tambe, ta un arte, anto mi ta kere sigur si bo ta dirigi bo mes na hoben. Si. Bo ta sinti cu e transicion ey te? Si. Cu e produccionnan no ta solamente cantica, di mes bo ta tene esey tambe, pero. Ku abo mes komo komo Nia Feliz, komo Amy ta ta mira ku ey mi ta kanta, mi por hasi bon muzik ta keda un baby, un arte ku mi tin pero mi ta birando lider? Sí, bo sa kita kos no ta algu ku mi mes a skohe p'e, el a el a sosodé den e sentido ku hopi hende no sa pero behind the scenes ke mi aparte ku mi ta un kantante solista mi a traha hopi ku organisashonnan i mi mes tambe a traha hopi den sekshon boluntario ku hóbennan i formashon di hubentut. Mi tabata pa 13 aña bosero di e fundashon ATM, ku ta para pa apstenensia, si, te na matrimonio, pa seksualidat, pa prevenshon di, laga mi pone esaki, tur e konsekuensianan ménos agradabel ku seksualidat bou di hubentut pa rutin ta trese. I via di esei mi tabata traha ku organisashonnan tambe pa evitá abuso, violensia kontra mucha, abuso kontra hende. Anto ai un kaminda ku sin ku bo ke e E terenonan a kuminsá subi otro. Anto te ku awor aki m'a tuma e responsabilidat komo un siudadano pasobra mi ta mira m'a kansa un tiki ku hopi bia ta reklamá hubentut ta kiko e muchanan dja awendia pero ki nos ta hasiendo pa hasi un diferensha? Nos ta keda bisa ai ta su mama tin ku wak su tata tin ku wak òf nos ta bisa it takes a village to raise a child. Sí. Nos ta hasi nos parti. Juist. Anto mi ta kere firmemente loke hende sembra e ta kosechá. No ta pasobra e persona e mucha ei no ta bo yu. Esei no ta meni bo por yud'é, bo por. Bo tin un responsabilidat pa kuné. Juist, bo por dun'é un inch pa ku bida. Anto esei a pone ku e mentalidat ei tiki a guia mi den e parti di bira un persona ku hóbennan por akudí na dje. Pa mi trayektoria di bida, manera mi por ku yudansa di Dios, mi guia nan pa krea bon siudadanonan pa Aruba, Kòrsou, Boneiru, tur ku bin pa nos guia nan. Kiko e transishon den posishon ei ta trese kuné na proyekto nobo? Bon, awor aki toevallig mi ta bezig ku un leadership program ku ta titulá Living to Win 2020, ku ta un leadership program pa hubentut, tienernan for di diesdos aña. Hay un camino ku den inskripshonnan nos a hende nan riba 30 a inskribí, mi di, you know, si un hende ta sinti ku bini numa, Kaminda ku nos ta usa esaki komo e skol di bida ku bo ta deseá di a bai pa bo Esto loke bo por siña pa Sí, ku bida pa bo ta mas mihó prepará pa bida. Juist, manera bo ta bai skol tuma lès pa aardrijkskunde, geschiedenis, keseinan, bo ta bai skol, bo ta bai e programa aki pa bo haña e guia ku bida no ta si komo ta bisa na skol òf hende no por siña bo fásilmente, ta ora bo pasa den kos bo ta siña. Anto nos kier a duna e hubentut un edge riba esei. Pa nan haña sabiduria, konosimentu i logra nan metanan, den un fase mas lihe ku si ta bo so ta bati ku bida. Pa bo tin ku pasa dor dje. Pa bo pasa dor di dje. E wira i wòrdu inventá kaba, des pakiko nos ta bai invent'é? Eksaktamente, yes. Amy, bo ta primintí mi ku ora e proyektonan aki ta kla pa Boneiru lo bo bin bèk den awe pa nos por papia mas amplio riba esakinan? Mi ta kouteloso ku primintimentu pasobra mi ta haña palabra duná ta fuerte i mi ta wende mi ta biba para tras di loke mi bisa òf papia, dus mi ta primintí mi mes. Ok, that's nice. Mi no ta primintí abo. E ta mas fuerte ainda pasobra bo tin Si bo mi mes tin faya, ku bin bo a bèk. faya ku mi mes, sí. Na Amy, mi ta gradisí bo masha grandi, mi ta deseá bo tur klase di éksito, anto nos ta sigui bo, bo tambe sigui Amy Nia Feliz riba su diferente plataformanan sosial pa asina bo por keda bon informá di tur su proyektonan. Hopi danki, Amy. Masha, masha danki na bo. Great. Por reusá mayoria material di empake ku nos ta tira afó diariamente. Ta p'esei ta importante pa nos na Boneiru separá nos shushi. Pai, ki bai hasi? Pai ta separando e sushinan. Pero dikon? Ban ku mi morotin mi ta mustra bo. Antes por a tira tur tipo di shushi na morotin na Rincon. Pero for di ougùstùs 2018, Seribon ta aseptá solamente shushi separá na e Plaza Medio Ambiente na Morotin. Glas. Kita tur e tapanan for di e bòternan paso nan ta di otro material. Selibon ta pidi tur habitante di Rincon pa kuminsá separá glas, plèstik, aluminium, papel i karton. No lo dump esakinan na landfill, pero lo eksportá nan pa paisnan ku ta reusá nan pa produktonan nobo. Plaza Medio Ambiente Morotin ta abrí di djaluna pa djabièrnè di mitar i dies pa mitar di dos i di mitar i kuater pa shete or, riba djasabra di mitar i dies pa mitar di seis i riba djadumingu di dies or pa tres or. Rincon, ban separá pa un mihó Boneiru! Sí, nos ta bek den studio. Great entrevista ku Amy tabata da, no? Pa mi bir, pa bo mira. Amy tambe a perseverá pa asina e por a yega na su soño di hasi su promé kantika i awe pa nos tur por konosé e artista aki ku no solamente ta bon konosí na Kòrsou, na Aruba, na Boneiru pero tambe na Hulanda i trahando tambe riba su karera internashonal. Nos tin un di dos entrevista, paso hunto cu Amy, Nia Feliz, nos tin tambe un Boneriano autentico, nan ta bisa, cu ta traha hopi djacerca cune, y a come tambe tabata tey y nos di no, no, no laga nos lag'e pa un otro bia, toch nos ta na Carlos Dushi sinta akinan, laga nos ban entrevista tambe Miguelito Ito Martes, paso E a risibí un nominashon pa un trabou ku e ta hasi ku un artista latino. pa Latin Grammy Award aña pasá. Pues, ban disfrutá dje entrevista aki direktamente for di Karels huntu ku Ito. Ban ku paso firme pa nos avansá. Mira bo dilanti pa bo alkansá. No bira ni na man drechi ni na man robes. Ku Jesucristo dilanti nos ta bai di mes. Pone tur bo konfiansa Ta importante pa nos sa ki kuantu talento nos tin aki na Boneiru. P'esei nos a topa e tambe riba kaya nos di no. Ata nos ta Carlos aki, dushi ambiente, un weer tremendo. Nos mester kombersá ku e boneriano José Ito Martes, òf manera nos tur konosé den e mundu artístiko, Ito Martes. Ito, great ku bo ta meta den awe. Sí, danki pa e invitashon. Kontento di ta akinan huntu ku bosnan. Ok, Ito, por ta nos tur na Boneiru konosé bo, semper bo tambe ta den goso wanneer nos ta tende bo kanshon aña pasá, pero pa e parti aki mi kier papia un ratu ku bo paso hopi di nos no sa, pero bo ta poniendo Boneiru su nòmber tambe internashonalmente den haltu ku un nominashon pa Grammy. Sí, Latin Grammys. Latin Grammys, ok, Sí. Grammy anyway, pero ok, nos ta korigir, Latin Grammy. Sí, sí. Pa huntu ku e artista Alex Zurdo. Sí, korekto. Sí, ok, komo su producer di un album. Aha. Promé ku bo konta mi kiko ta over dje esei, pasobra esei ya kaba ta big, huge riba su mes. Aha. Splika mi, pasobra mi no sa, kiko ta e diferensha entre un kompositor, un areglista i un producer? Ok, wèl, un kompositor ta esun ku a skribi letra, mayoria bia e ta pone melodia pa su letra tambe. I tin tin di nan ku sa toka algu di instrument, ta pone su akordnan prinsipal ku ta kompañá e melodia di su di e palabranan ku el a skirbi. E areglista ta un ku ta kuminsá na na ponementu di akordnan aki, si e si e kompositor no hasi el, i e ta agregá i e ta pone basikamente loke e otro instrumentnan tin ku toka pa e piesa, pa harma e e parti musikal. di e piesa. Anto e producer ta unu ku ta atendé ku e programashon di di e areglo den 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 studio. Dus esei ta e e definishon di producer awendia, pasobra ántes e ta enteramente otro kos, pero awendia e ta esun ku ta ku e ideanan di e e areglista. Y y tambe di e compositor y e ta e ta make sure cu esaki ta wordo programa bon den computer, cu ta graba e stemnan na manera mester ta, e ta hasta oversee con a bay cu mixing, si no ta e mes ta esun cu ta haci mixing y tambe mastering, dus basicamente e ta oversee henter e por e e cantica, e proyecto di Bo ta cantica. pensa cu mi por bisa cu e producer ta un tiki of ta esun cu ta dicidi kico nos como Esnan ku ta gusta muzik ta bai skucha. Dus e ta esun responsabel pa e produkto final ku ta sali internet, radio, televishon. Sí, por tur ku den e mun ku mi ervaring mi a ripará ku e ta dependé di e kaliber òf kon konosí e producer mes ta òf kuantu hits el a yega traha. Mas nòmber e producer tin, mas libertat e artista òf e kantante ta dun'el tambe. Dus mas konfiansa e tin. Sí, dus ban bisa e dosnan ku ta disidí uiteindelijk ta e kantante primordialmente, pasobra e ta esun ku ta paga pa e produkto ku e ke, pero e producer tin hopi influensia, mas mas bon ervaringnan e tin, mas hitsnan e tin, mas e artista tin tendensia di tende di su advisnan, anto bai mei ku loke e ta trese riba mesa, basikamente, sí. Anto e rei komo esun responsabel pa un di e produkshonnan òf vários di e produkshonnan di Alex Zurdo, awor ki boso ta nominá pa Latin Grammy. Kon bo haña sa dje notisia aki, Ito? Esun ku a introdusí mi na Alex Zurdo, esun ku ta mix p'e òf esun ku tabata produsí ántes p'e, el a sera mi konosí ku Alex, anto e mes tabata a preferá pa ami a produsí Basta di piesanan den e album y un dia mi kesta banda di september net m'a bin bek for di Orlando trahando cu riba un otro proyecto na Orlando el a post algo na Instagram cu nos a worde nomina pa e album cu nos a traha riba dje di Alex Zurdo anto mi di mi ta mira. B'a pinch bo mes manera, mi ta soñando. No, eigenlijk e momento mi no ni kere mes. M'a bai message e bis'é, Swa, abo ta un guy serio, bo no por pone ku nan, bo no por post ku nan gewoon laga hendenan kere kos. E di ku mi, No, Ito, di bèrdat nos a wòrdu nominá. Mi di ku mi, No, manda mi link. El a manda mi link, m'a bai wak. Ora m'a mira e e proyekto a wòrdu nominá di bèrdat, a dura mi sigur un dos pa tres dia. Mi ta tin ku haña konfirmashon, mi ta tin ku m'a bèl Alex mes, Alex su telefòn tabata on fire e dia ei, m'a bèl primonan na Hulanda ku ta den e mundu di músika tambe puntra yen hende, nan di ku mi no Ito, bo ta nominá awoki. Anto e ora e kos a kabi sink in mes, no di bèrdat mi ta nominá, mi por a kere, nunka m'a pensa eigenlijk mes di wòrdu nominá un dia pa pa Grammys, dus pero mi tabata super kontentu. Despues m'a post di esaki na na mi social media. Mi famianan tur ta kontentu, mi amigunan, anto awo awo nos a kuminsá pensa riba ok kon ta yega awo, anto ta na Las Vegas e ta, anto m'a kabe bin fo'i un fakansi slash trabou ei fo'i Orlando, e ora ei. Bo tin bolbe bai bèk. Si, si, anto e ora ei ya m'a kore m'a bèl mi agente. Mi agent na na Orlando pa wak kon kon e kos ta ta funshoná. Toevallig e dia nei mi tabata trahando ku e produk e producer di Wisin Yandel. Anto el a bisa mi, Ito eigenlijk normalmente bo mes lo a inskribí bo mes den henter e e grupo di hendenan ku ta den ku ku por wòrdu nominá den Grammys, pero ami ku no a pensa ku nunka, mi no a inskribí mi mes promé. Dus awor mi tin bai buska mi manera di haña mi invitashon. Anto e ora e mi agente su team a logra yega na e invitashon pa mi, pa mi por pa mi por atendé, pa mi por bai e Grammys. Anto ya, buska manera pa yega na un sero sèn. Sera semper bai. Hopi hende no sa, ami mes no ta sa, pero pa bo bai ora bo wòrdu nominá, bo mes tin ku cover tur expenses pa yega einan. Dus, nos a logra esei. Souiso ticketnan ta subi ora tin Grammys, ticketnan ta bira manera un tres, kuater bia mas karu pa yega Las Vegas, pero nos a yega, anto e kos ei tabata tremendo. Kiko ta e kos ku mas a impaktá bo? Di e evento mes? Di e evento, si. Evento, e e grandesa di e evento. Segun mi na televishon bo no ta mira tur kos, bo sa? No, mi tampoco no ta kere. Nos tabata na e MGM Grand, kaminda nan ta pone e eventonan di mas grandi na Las Vegas. Einan tin boxing ku yin kos, si. Hende no tur kaminda a topa ku e artistanan, awo ami ku mi kasá bai, nos bai ku kamara, ku telefòn kla pa saka potret, pidi selfie. Pero ora bo ta wak kon e artistanan ta bai mei ku otro, mi di no, bo sa kiko dushi, ban, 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 Low profile un diki. Si, si, ban blend in meskos ku nan. Bo ta sera konosí ku artistanan, kombersá den bo mes, bo ta di, ah, bon. Si, mi kurason ta bati. Si, si, pero bo ta akto normal, konosé mas hende, dus e tabata tremendo, tabata tremendo. Kiko ta e pasa awor ku Ito Martis? Pasobra, ok, bo, bo a wòrdu nominá pa, pa un, komo producer di un album, bo a debutá komo artista. Si. Bo ta reglista, bo ta kompositor, bo ta bai skohe un di e rutanan ei òf bo ta bisa sky is the limit anto mi ta bai all the way p'e? Wèl, mi mi ta sigui, lo mi sigui produce, ménos si, pero mi ta bai sigui produce, pero mi mi a kuminsá awor ki traha mas den mi karera komo kantante tambe, solista. Aña pasá mi a sali ku e promé kantika Den Goso, despues mi a saka mas single ku ku a duna resultado tambe. Des awor ki mi ta trahando riba un album. E aña aki un album y mi lo mi sigui si produci pa cierto proyectonan sigur cu por tin potencial pa pa mas nominacion den mundo latino. Dus lo bo bay sigui ta cu artistanan grandi latinoamericano? Si, si. Pero lo mi lo mi atende e parti di areglo cu producing so pa otronan, anto e parti di composicion lo mi sigui hacié pa ami. En bes di pa e clientenan, pasobra e nan dos hunto ta hopi tempo, hopi tempo, si. Ito, nos tempo ta seki yega, anto mi ke pa nos por despedi e entrevista abo dunando un conseho na tur e muchanan boneriano di Kòrsou, di Aruba, di Hulanda, unda ku nan ta wak nos rònt mundu, ku tambe tin e talento i kisas nan si tin e deseo pa un dia yega na un nominashon di Latin Grammys. Kiko ta bo konseho pa por ta mucha pero por ta hende grandi tambe? Kiko ta bo konseho? Kiko nos tin ku tene kuenta kuné anto kon nos por yega einan? Wèl, mi konseho lo ta buska pasa e gift, e regalo ei ku Dios a duna bo, pasobra tur hende tin unu i lo mi bisa ora bo haña esaki focus riba dje, dun'el e atenshon. Desaroya lo máksimo lo máksimo ku bo por i i kere ku bo por yega na algu sigur pasobra no ta por nada Dios ta duna bo e talento e e e bo sa e e kos úniko aki ku bo tin. Ku abo so por hasi. Si, e un regalo ku abo por bo por hasi anto develop e por bo wak kon mas mas leu bo por yega den dje i no pensando pa bo yega per se na elogionan un dia of yega na premio, pero bo busk'el ku e pashon ei, pasobra e sobrá ta bin di mes. Pero pasobra mi a mira hende buska e Grammys, anto ta hasiendo kosnan, si, ku nunka yega, anto kisas hasiendo algu ku nan no ta pashoná p'e, pero nan ke e spotlight, nan ke e elogio, anto es mi e ervaring of loke ami ta mira rònt. E no ta e manera. Tan ten ku nan regalo eigenlijk ta un otro kos, nan gift ta algu otro. Pero nan ta buska e tal kos espesífiko pasobra kende a bus a yega na dje, kende otro a yega na dje. Anto ta sali manera ok mi a mira tal fulano a yega tal kaminda mi tambe ke. No no esei no ta e manera. Buska e kos ku ta di bo ei anto bai kuné ful ku pashon. Esei ta mi konseho. I ta masha masha danki. Danki na abo Hopi tambe. éxito den bo Danki. carera como artista y nos ta keda vigila bo di acerca. Ok. Anto pa asina cada vez cu tin algo nos ta djis bel bo pa bo yega. Ok, kla, Bo? kla ta, kla ta. Un A beki, por por cierto, mi no sa ki dia esaki ta air precies, pero tin algo sigur Bo por bisa sea ta numa. saliendo of a sali gawa. Bisa numa. Tin un cantica ta bes sali. Bo por bisa nos e nomber si ito. Si? Si, bisa nos e Bo nomber. gracia, Bo bo gracia. gracia. A ver, nos ta keda pendiente pa bo gracia. So despues di den goso aki como sushi ta pa biba den gracia. Sigur, Ah, sigur. Hoben, bo mes por mira ito ta esun cu ta mustra bo cu mundo ta den bo man. For di Boneiru, un boneriano meskos cu bo. Un ABC cu a cu a sa di yega leu dor di sigui su pasion. Busca bo pasion, sigui bo pasion y sa cu e tempo cu bo tin ta pa awe. Ta cuida bo, mi ta stima bo, bo ta mi fuerte, mi baranca, ora cu mi lanta, mi por caba imagina. Pues pa bo mira cuanto talento Boneiru tin y Ito sigur ta un di nan. Nos tin sigur cu den awe nos lo sigui busca mas di nos talentonan local pa nos por duna nan e spotlight cu nan merece pa asina nos tur por mira y tende kico nan ta bay sa haci y con nan ta poniendo Boneiru su nomber ayanan pafo tambe bon conoci. Di e forma aki, un tiki diferente, pero no menos interesante y menos informativo, nos a presenta bo nos programa di awe pa djaluna shete di september. Prome cu mi despedi, mi ke corda bo pa hunto nos ban cuida nos mes, corda nos tene nos mes na e reglanan vigente di distancia social, laba nos man, ha higiena personal, nister den elleboog, tosa den elleboog, si bo tin bo tapa boca, bo ta papia di acerca cu un persona, usa bo tapa boca. Usa bo hand sanitizer, laba man riba tur kos si ha, laba man riba tur kos, pero tene distancia social, si bo ke sali bo ke bai un restaurant korda reserva, pasobra awor aki e ta un lei ku nan bo mester hasi reservashon pa nan pa nos por trace back da akaso algu por sosode. Pues laga nos tur kumpli ku e reglanan aki pa asina nos por tene e virus aki tambe un tiki mas bou e kontrol aki na Boneiru. Promé ku mi despedí, mi kero yama danki tambe na mi ekipo ku tur dia nos ta traha huntu duru pa asina nos por presentá bo awe tur dia ku hopi amor, hopi dedikashon. Danki na Eris Ramirez, Jennifer Felida Rosa, tambe na Osmary Malabé, Eric Alvarez i tambe Jefferson Rosalia produsiendo huntu pa bo. Produkshon general na nòmber di Eric Alvarez Production i tambe Eagle Eye Media. Ku hopi amor nos ta si'e pa bo tur dia i danki pa e dushi reakshonnan ku nos ta haña di boso tambe. Mi ta despedí dje forma aki, sperando ku nos ta topa mañan atrobe den otro Awe! Pasa un dushi dia.